5. Countdown, pantang larang. Di tangga nombor 5, pantang larang yang kita ajar anak-anak kita ialah bila kita nak buang air, kita mesti cakap, "Tabik datuk nenek, anak cucu tumpang kencing." Peraturan disebut itu ialah jangan buang air kecil atau bangsa di air-air yang tenang, sebab itu adalah minuman daripada makhluk yang halus. Adapun seperti yang diamalkan oleh orang-orang zaman dahulu itu adalah sesuatu yang bertentangan dalam Islam dan juga boleh membawa kepada satu kerusakan akidah. Sebab kalau tabik datuk tu, siapa yang dimasukkan dengan datuk di situ? Di tangga nombor 4 pula, kita ajar anak-anak kita bila dah habis makan, tuang air atas pinggan supaya rezeki tak putus. Memanglah kalau kita perhatikan tak ada hubung kaitnya di antara pinggan kering dengan rezeki itu ya. Tapi barangkali ini disebut dengan petua, bukan fatwa ya. Kalau fatwa itu dalam agama berdasarkan Al-Quran dan hadisnya, ini petua yakni pandangan-pandangan orang-orang tua dahulu. Tapi walau bagaimanapun saya rasa ini tidaklah bercanggah dengan Islam. Sebab itu ada juga dalam Islam ni namanya raja. Raja ni maknanya satu harapan. Di tangga nombor 3 pula, bila wanita mengandung mesti bawa benda tajam, umpamanya paku payung. Saya ingat ini ada diceritakan Abdullah Munji tentang Pontianak. Pontianak ni jadinya daripada orang yang meninggal dunia kerana bersalin. Betul ke mati bersalin waktu tu? Habis macam sebab tu ramai yang berkeliaran. Siapa yang cakap? Kosi. Siapa yang kosi? Orang Wak apa lah nama dia? Wak kau! Saya rasa itu sesuatu yang bercanggah dalam Islam. Ya. Nak melindungi diri dengan paku. Ya. Sedangkan paku ni satu benda yang lemah. Yang kita disuruh dalam Islam ni melindungi diri, mohon perlindungan kepada Allah ya, kepada Tuhan yang Maha Kuasa, yang Maha Esa dan Maha Berkuasa. Jadi adapun dengan cara membawa paku-paku ini boleh dihukumkan juga satu khurafat ya. Kita disuruh memperbanyakkan baca Quran, disuruh kita memperbanyakkan salat-salat sunat ya. Itu yang diajar kita dalam Islam. Saya menganjurkanlah bagi ibu-ibu yang hamil, yang sedang mengandung, supaya lagi memperbanyakkan mendekatkan diri kepada Allah seperti yang diperintah Rasulullah SAW, baca Quran dan melaksanakan amal-amal salat. Yang ini amal sunat lah, salat sunat. Khususnya yang paling baik lagi bagi ibu yang sedang hamil ini melaksanakan salat sunat duha. Tak adalah membawa paku, bawa senapang dan sebagainya ya. Dan kalau kepercayaan ini terus ditanamkan ya, dia akan boleh membawa kepada rusak akidah. Boleh kita lebih yakin kepada paku itu tadinya ketimbang Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sana sesuatu yang amat bercanggah dalam Islam. Kalau macam tu. Kesian je. Pantang larang di tangga nombor 2. Bila kita makan, kita suka pindah-pindah, nanti kita banyak bini. Wah. Kita dalam Islam itu memang dilaranglah makan berpindah randah tu. Sebagaimana juga diajarkan Islam, kata Rasulullah, kalau makan tu duduk di tempat ya, dengan duduk yang sopan. Hatta kata Rasulullah, kalau seandainya makanan itu jauh daripada kamu sendiri pun, kamu tidak sebaiknya kamu sampai nak merangkak-rangkak mengambil sesuatu. Jadi ini adalah akhlak. Jadi sebenarnya jaga kata-kata yang tadi itu berpindah ranah tu banyak bini itu, saya rasa untuk lebih yang punya diri itu lebih menjaga dirilah. Bini ni saya dapat dari guru agama saya tu orang Kedah, Pak Yah, Lebay Yahya bin Jabbar. Dia ngajar saya tu, dia cerita pasal bini lah. Bini tu dia kata sebenarnya bebanku ini. Jadi bila kita beristeri dengan seorang perempuan tu jadi bini kita, jadi beban kita. Masuk ke longkang, keluar ke paya. Kawinlah hamba. Hamba naik kaya. Kita nak kena bagi dia makan, nak kena bagi dia rumah, nak kena bagi dia pakai patut, nak tambah pendidikan dia kalau tak cukup. Itu semua beban kita. Jadi kalau kita tak lakukan tu, maknanya suami itu tidak menunaikan kewajipan. Jadi maknanya beban tu dalam makna tanggungjawab lah. Jadi orang kampung cakap beban dia. Kita ni kata tanggungjawab kita tu pada sini. Jadi banyak bini maknanya banyak beban. Dan di tangga nombor 1, tak boleh potong kuku waktu malam-malam. Sebab apa? Kuku dah tidur. Ya betul. Bukan kuku tidur. Orang dulu tinggal kampung. Lampu minyak yang ada tak ada lampu.
Ini sebenarnya kata-kata ini melarang, satu larangan juga. Maksudnya kalau anak-anak potong kuku malam, takut ibu bapak nih kadang-kadang terluka, ya, takut luka, takut bahaya. Itu sebenarnya. Seperti dulu ada juga kata ibu bapak kita, jangan duduk di bantal nanti tumbuh bisul, ya. Jangan meniarap nanti mati mak. Itu kata-kata nasihat yang unik, ya. Tapi dia ada baiknya dan tidak bercanggah dalam Islam. Dan orang dulu potong tak ada nail clipper ni, tak ada dia punya apa tu kikil, tak ada. Dia pakai pisau lah. Kadang-kadang pisau belati. Mak dia masak sayur, potong sayur, itu juga dia potong kuku. Jadi kalau malam-malam gelap-gelap dia pakai raba je, tak ke berdarah apa semua tu. Tapi dia tak cakap yang itu. Dia bilang, kuku dah tidur, jangan itu.